KUMJA lising ani kulhumdoi loikiduna ngarangdagi ANOUBA KUMJA lising ani kunmari hore ANOUBA chahina lakpada miyamna ANOUBA achoba manglan kaya mangnei leiba ki luchingba sing yauna amana amada yafa paujel kaya pinei adubu ANOUBA chahi kaya laglabasu iramda Manipur gi laibakti fagalakpa irei leitri ashumna ANOUBA manglan kaya gi iroina rakhiba KUMJA lising ani kulhumdoi su adu mangai Aikogi sanarusingna iramdamgi mingchet purakhiba amadi lengakna sengwa sagatpagi thabak kaya paikhatpa natana ateidi awahaba nungaitab amadi thamoi shokpa thogdok ngaktani haukiba chehigi me ahumdegi horakhiba thogdoksing aduna marum oiduna miyoi chani henbegi punsi pikam nahalle miyoi kaya shoinaiba ohelle miyoi kaya masathiba khangdre gyum lising kaya mang tahalle angang lising kaya yauna miyoi lising humpuro masagi maramdam maktada refugee oina lanje nahalle thani pan henjilak Bapauba, Matik Jaba Kulai Paiba, militant Singdegi, Tawai Kanjananaba, Nupi Angang Yauna, KUMJA Kaya, Chingkong Chingya, Labuk Lamhangda, Java Takpa Changdana, Ahing Mitchell, Kangduna, Mikup Nahom Senaduna Lady. Haujisu Central Amasung State Force ki Minmang Magtada militant singna chingtaktagi vom amasung nomai kaptharakpadagi micham kya siba leptri karamba mikupta micham singi laibak kari thoklagadage tamba ngamdaba phibamda leiri ANOUBA chahine lakpa haiba simaktabu wathok leitaba tangdu leitaba ing tapalamdamdadi harauk taramna oknaba ngaktani adubu idamdam astadi mamangi chahi singda thokiba wathok kayagi waroshin purpa ngamhaudraba chamang sing aduna hobada ngairiba KUMJA lising ani kunmari asida puba thangba ngamdraba achoba polum amamuk thongatlare hauzik Manipurda tholiba thodok sing asi ekhoi masel gi marakta thajanaba lerektaba amasung horapam khangnadaba degini haibe yai KUMJA lising ga chamapani phumapan gi mamang phawbadi chingtam animak nusi chanana amat oina leminara I haibedu Manipurna lising ma chamapani futereta British ki makutegi ningtamduna mikhal pangthoklaga semkiba Manipur Assembly gi ahanba mifam lising ga chamapani funipan gi October 19 na pangthokiba aduda Maharaj Bode Chandrana pikiba warol aduna tai Maharaj ki wahidi asini Manipur gi pak chawba asi square mile lising ni pan chatruk yankhaini masigi manungda chingi square mile lising teret chamapan humphuni adugi mathakta kabo tampak ki square mile lising teret ni square mile lising teret pak pak kabo tampak ekhoigini ngasi fawba ekhoina Burma lengaktegi asanman lupa lising taruk chani humputara chahigi karaklibani masi lamna halaklabatata lekfigadoribani lam asi namduna sandohan bagum thokhibadegi Maharaj Gambhir Singh puning langthaknana lekhidabani maram chawba maral lebegi hongnasa Manipur mipan tangdana palaklaba libakni lalol itikta magi kari wathi sarkar haibadi British na palarba maktada mirei paki polam pumnama irei paki polam singda mangkhiba natra khutsa haibagi thaba pumnamak hogatnaba matam oire namduna manghankiba kasargi lamsu hanjinba yanaba honari Manipurna mapal faringai matamda chingtam ani amat oirami masung tadaba Manipurna yeknaba pumnamak ngakduna KUMJA lising amaga chanipan marfutra mathoi fawba India gi lamdam ateina British lengaki makha ponkraba fawba maning tamna panchakibani mikha ponkiba chingtamna khaibungnarakpadagi natra chahi yankhai teroki British lengaki matam loikre haujikti chingtam ani khusumnaduna irei paki nungai yaifannaba honnaminaba yare masung naidaba Manipurni tinafam thokpana puchel khoijal amat oina tinare chingtam ani gi wakhal amatani mityeng amatani Manipur ngasi ngasi mak thokliba aki tujingbana thallaba thokdok mayam asigi marakta kanana kanada karamba yaifa paujal pigatege haibasimak pakhum pibada luba wahang oiri miyoi khudingna makhoina piriba yaifa paujal adugi chap chaba wahang thok phangani haiba thajaramgadra lamdam masida phajaba wahaina nungsiba paujal pibinaba miyoi natraga luchingbadi yam lei adubu ngashigi kangangnarba khunai sida phidamnafam oiba thabak pangthoktuna miyambu achumba aphaba maikeda pubiba ngamba miyoi natraga luchingbadi thorakpa yu udri Mathaudang masak munna khangna pangthokpa miyoidi masing yamdri haujik Manipurna tangai phadribasi chingtangi apunba sakta ngakpa ngamba luchingba ama thorakpa asini masi leiragana mahakpu miyamna sagotpa karigumba leitragana adugumba luchingba ama sengbatpani khenaba wakhal thajanadaba charangnaba marak asida oithokani khanba karamba thabak sing paikhaningai leibage haibasisu ANOUBA chahina lakpasida ekhoina khangnaba honafam thoi masina hena marueba wafam ama oirakli lamdam asi yelongoidagi hongna tongan tongan ba phurup kanglup singna nungsi chanana punna khunda leita duna leminara I kanglup sing asigi marakta ngaihaki oiba ungkhatnaba muknabagi thokdokaya thokre adubu kanglup singi
मरक्ता लेनेरखिबा थाजनबा अदुदि कैदंगैदा खक मांगलक्ते पुमनमक असि लेबाक मचा ताबा खुनाय अमा लिंगबदा थोकपा पिकलबा थोकदोकसिंगे मनुंगदा शरुक अमनि हाइफम थोई ngасidi मालेम असिदा उंखनबा अमदि मुक्नबगी थोकदोकसिंग मुक्नरिबा मसेलगी मरक्ता पुन्ना फमिनदुना वारुशिन फंगनबा थिनरक्ली मसी खुनाय चा पुमनमकना उबा तंगाई फदे हौजिति अनौब चहिना लाकपसदा एखोय मसेलगी मरक्ता लेनेरंबा थाजनबा अदु मतोकरमना हंसिनहनबा यागदेगे हाइबसिदा पुन्ना तौमिनबा याबा लंबी अमा थिमिनबा तंगाई फद्रे मांगी थौदोकसिंग अदुना तुंगदा ओइरकपा याबसिंग कुपना नैनबा याबगी चीरबा तांजा अदु ngасini मसी अनौब चहिना लाकपसिदा एखोय पुन्ना खंगमिनबा चंगी मसीबु पाइखटपा ngamlabadi kumja lising ani kunmarina एखोयदा अनौबा मंगलान अमा पीरे हाइना लौबा याय ngaiha mapan thonggi midyengda thabak tawbagi mhota tung koina chanaba yagadaba moongda thabak tawminaduna aikhoi mashalgi marakta leramba thajaba hanjilhananaba honaba ngamba haiba wakhalonsi ideicha khudingda piba ngamlabadi anowa chehigi afaba yaifa paujil oigani